Bonsoir et bienvenue à tous, j'espère que vous allez bien. Dans la nouvelle vidéo, غادي نكملوا le résumé ديال le dernier jour d'un condamné من le chapitre 16 jusqu'à le chapitre 25. Chapitre 16. Le narrateur se rappelle de ces quelques heures de liberté à l'infirmerie. Il était assis près d'une fenêtre, au soleil. Il avait reparu, ou du moins recevant du soleil, tout ce que le gris de la croisée laissait. Donc, le narrateur a كيتذكر لنا هذوك les heures ديال la liberté اللي دوزهم في ديك l'infirmerie. كان جالس حدا واحد la fenêtre et cette dernière قد كتدخل الشمس. دونك هو بحال حس بواحد لا ليبرتي ملي كان ناعس تما. اون بلوس هذيك الشمس اللي كانت داخله حيتاش كيف كنت ديجا قلت لكم بان لا سيلول اللي كان فيها يعني ما فيها اوكان فونيتر وما كاين فين يتنفس. دونك هادشي اللي خلاه يعيش بواحد لا ليبرتي تما. Le condamné entend la voix pure, fraîche, veloutée d'une jeune fille de 15 ans chantant une chanson en argot qui parle d'un meurtrier condamné à mort. بقى كيسمع واحد لا شانسون، واحد الصوت ديال واحد لا جون في، واحد الصوت زوين اللي عجبو بزاف، وكتغني هاد لا جون في كتغني على واحد لاساسان، واحد القتال اللي كان تحكم عليه بالاعدام وكان كيتسنى النوبه ديالو. Le prisonnier est stupéfait par les paroles et en même temps touché par la jolie voix. Il est aussi dégoûté du fait que la prison rend le monde pervers et sale. Donc le narrateur بحال قلتي احتقر ديك لا شانسون، دونك دوك لي بارول ديالها الكلمات ديالها ما عجبوش. en même temps touché par la jolie voix، يعني هذاك الصوت فريمون عجبو بزاف. مي en comparant par les paroles دوك الكلمات اللي كانت كتقول بحال قلتي احتقر ديك لا شانسون. et aussi dégoûté du fait que la prison rend le monde pervers et sale، يعني قال بان لا بريزون ديما كتاديك واحد العالم ديال الانحراف. دونك يعني ما فيش واحد الحاجه اللي بوزيتيف. دونك هضر هنا بلا نيجاتيف ديال لا بريزون. chapitre 17. Le narrateur entre à présent dans une phase de rêve. Il pense encore à s'évader. Donc le narrateur دخل في واحد لا فاز ديال لو ريف، بدا كيحلم وكيفكر باش يهرب. Il était à côté d'un marais où il était au collège. Il venait avec ses camarades pêcher de grenouilles tous les jeudis. Donc كان كيحلم بانه حدا واحد المستنقع في الكوليج ديالو مع لي زامي ديالو مع لي كاماراد ديالو كيصيدوا دوك الضفادع chaque jeudi. Il s'imagine aussi déjà en dehors de la prison dans le port pour s'embarquer vers l'Angleterre, mais voilà qu'un gendarme vient demander son passeport. Aussi, il imagine بأنه راه خارج la prison في le port باش يمشي l'Angleterre. donc باش يمشي l'Angleterre عن طريق الباخرة. مي واحد لو جوندارم جا وطلب ليه باش يشوف لو باسبور ديالو. دونك هادشي كامل حلم. mais malheureusement son rêve est irréalisable et interrompu brutalement par la pensée de sa condamnation à mort qui revient sans cesse. donc malheureusement هاد لي ريف راه ما تحققوش. دونك وبقات هذيك لا بونسي ديال لا كونداناسيون ا مور بدات كترجع ليه وبدا كيفكر عاوتاني في الاعدام. chapitre 18. Le jour est venu. L'horloge de la Chapelet a sonné 6 heures. جاء يوم جديد والساعة صونات à 6 heures du matin. donc كانت 6 ديال الصباح. Le guichetier entre dans le cachot. Il a ôté sa casquette, l'a salué
il est excusé pour le dérangement. Il demande à notre condamné, en adoucissant de son mieux sa rude voix, ce qu'il désire à manger. Donc, هذاك الحارس دخل الكاشو لا سيلول ديال لو كونداني ديال لو ناراتور، حيد لا كاسكيت ديالو، سلم عليه واعتذر على لو ديرونجمون، وطلب من لو ناراتور بواحد الصوت اللي هو منخفض شنو بغيتي في لو ديجوني ديالك. La douceur inhabituelle du gardien fait frissonner le narrateur. Donc هذيك لا فاصون باش هضر مع لو غارديان خلات لو ناراتور بقى بشكل جا داكشي في شكل زعما كيفاش لو غارديان دخل عندي وطلب مني السماحه وهضر بهذاك لا فاصون اللي هي اصلا inhabituelle. لي غارديان راه كيهضروا بواحد لا فوا بلو دونك تعجب. Est-ce que ce serait pour aujourd'hui؟ واش غادي تكون شي حاجه اليوم؟ دونك بقى مستغرب. Chapitre 19. C'est pour aujourd'hui. Le directeur de la prison vient rendre visite le condamné en personne. Il se montre humain et doux. Ce dernier est aussi gentil avec le prisonnier. Il s'assure donc qu'effectivement c'est le jour de son exécution. Donc, pour aujourd'hui, le directeur de la prison, donc le mudir ديال هاد السجن زار le condamné en personne. Donc j'ai un dos, la cellule ديالو زارو et aussi gentil avec lui. Donc حتى هو ظريف معاه وهضر معاه مزيان وسولو على لا سونتي ديالو وكيفاش دوز لا نوي ديالو. Donc هاد l'extrait هذا le narrateur s'assure effectivement donc le dernier jour de l'exécution. Donc هاد النهار هذا غادي يتحكم بالإعدام. Donc صافي غير ملي شاف لو جيست دو ديريكتور اي ابري شاف لو جيست ديال هذاك لو غارديان فاش كان جا عنده تأكد بأنه اليوم لو dernier jour pour lui. Chapitre 20. Le narrateur pris d'une nouvelle crise de panique. Le narrateur دخل عاوتاني في واحد لا كريز ديال العله ديال الخوف حيتاش وصل لو جور ديال le condamné dialogue. Le narrateur imagine la prison comme une espèce de monstre herbide, moitié humain, moitié objet qui le torture, veut le boire et le tuer. Donc بدا كيتخيل لنا هذيك لا بريزون بحال واحد المونستر، واحد الوحش اللي خصو غير يعذبو يقتلو ويشرب منه. دونك هادو ليماجيناسيون ديال لو ناراتور بالنسبه لا بريزون. Il éprouve des appréhensions à l'approche de l'heure de l'exécution. Donc بدا كي éprouver لينا هادوك les appréhensions حيتاش بالنسبه ليه راه les heures يعني ما بقاوش les jours، دابا ولاو seulement des heures. Ils sont très proches de lui pour l'exécution. Chapitre 21. Le condamné reçoit 2 visites consécutivement ou successivement. Donc تلقى واحد جوج ديال لي فيزيت وحده مورا الاخرى. La première est celle du prêtre vient à son tour visiter le condamné très tôt le matin et le prépare à vivre ses dernières minutes. Il a dit: Mon fils, êtes-vous préparé? Le narrateur répond d'une voix faible: Je ne suis pas préparé, mais je suis prêt. Donc هذا واحد le prêtre، واحد الكاهن كيكون عندهم في المسيح، جا عند لو كونداني وبقى كيسول فيه، بقى كيهضر معاه، طرح عليه بعض الاسئله منهم قال ليه زعما مون فيس واش انت مستعد، زعما واش مستعد للكونداناسيون، واش مستعد هذا الاعدام هذا. جاوبوا لو ناراتور بواحد الصوت منخفض قال ليه ما مستعدش ولكن جو سوي بري، يعني انا ما مستعدش ولكن جاهز للحكم. La seconde, celle de l'huissier.
Ce dernier vient lui annoncer que le pourvoi est rejeté et que son exécution aura lieu le jour même, place de grève. هذا الويسيي واحد كيجي دائما من التريبونال، كيجي عند لو ناراتور، ودائما كيقول ليه بان هذوك لو بورفوا، دونك هذاك الاستئناف اللي كيطالب به لو ناراتور كيتلغى. يعني شحال من مره كيلغي داك الاستئناف ديالو، وقال لي بان الاكزيكسيون ديالك اورا ليو لو جور، وقال لي بان داك الاكزيكسيون ديالك غادي تكون اليوم، يعني اون ليو لو جور ميم بلاس دو غريف. وهذيك لا بلاس دو غريف هي اللي كيتم فيها الإعدام. Le narrateur, il doit être transféré à la conciergerie à 7h30. Donc, la seule idée sur sa tête, c'est l'enfouir. Donc, غادي نقلو le narrateur à une autre conciergerie à 7h30. والفكرة الوحيدة اللي بقى كيفكر فيها في هذيك اللحظات هو خصو يهرب. دونك بقى كيفكر بالهروب بأي طريقة، خصو يهرب. Chapitre 22. Le narrateur est transféré à la conciergerie de Paris. Donc, le narrateur دارولو واحد la transformation من Bicêtre à la conciergerie de Paris باش يحكموا عليه في هاد le même jour. Le prisonnier est transféré à la conciergerie. Il ne compte le voyage et sa discussion avec le prêtre et l'huissier pendant le trajet. Il se montre peu bavard et paraît plutôt pensif. Donc, من خلال التنقل ديالو الكونسيرجوري كان كيعاود لينا هذيك لا ديسكوسيون ما بين هذاك الكاهن وهذاك المرسول هذاك الويسيي pendant le trajet، ولكن كيبين لينا بانه il est peu bavard و كيفكر بزاف وغير كيتامل، يعني عقله ماشي معاهم. Le convoi arrive aux alentours de 8h30. La foule, excitée, avide de sang, est déjà prête, attroupée pour ne pas manquer le spectacle. Donc, وصلت ديك القافلة اللي كانوا غاديين به من بيساتر لا كونسيرجوري، وهذوك لا فول هما هذوك لي سبيكتاتور اللي كنت ديجا قلت في البيرسوناج، هذوك الناس اللي كيكونوا في هذيك لا سين باش يشوفوا هذاك لو سبيكتاكل، يشوفوا هذاك لو كونداني كيتعدم. دونك هما فرحانين وكيغوتوا، خاصهم غير فوقاش يشوفوا هذاك الحكم، خاصهم يشوفوا الدم. Chapitre 23. Le narrateur arrive au palais de justice. Donc وصل le narrateur, le condamné, قصر ديال العدل. Quand il est marché dans les galeries publiques de palais justice, il est senti presque libre et à l'aise. Mais toute sa résolution l'a abandonné lorsqu'il ouvert devant lui des portes basses, des escaliers secrets, des couloirs intérieurs. Donc, ملي كان كيمشي في هذوك لو بالي جوستيس ياك كان كيحس بواحد لا ليبرتي، كيحس براسو اليز حيت خرج من ديك لا سيلول غير في هذيك الفتره اللي غادي فيها هو على رجليه، حس بواحد لا ليبرتي. مي اون فوا بانوا ليه لي بورت فتحوا ولي زيسكاليي وهذاك لو غون كولوار اللي كاين داخل، دونك صافي الى ابوندوني هذيك لا ريزوليسيون ديالو. L'huissier remet le condamné aux mains du directeur. Dans un cabinet voisin, il fait une rencontre curieuse avec un condamné à mort âgé de 55 ans qui séjournera dans la même cellule à Bicêtre. Ce dernier, fils d'un ancien condamné à mort, lui raconte son histoire et s'empare à sa redingote. Donc, avec l'huissier, مشى مع le narrateur وبحال اللي قلتي قدموا لو ديريكتور وحطوه في واحد لو كابيني حدا لا ديريكسيون. دونك حدا لو ديريكتور، وفي هذاك لو كابيني غادي يتلاقى مع واحد لو كونداني كبر منه اجي دو 55 ans اللي غادي يمشي لنفس لا سيلول في بيساتر اللي كان فيها لو كونداني. دونك هاد السيد هذا كان كيعاود لو كونداني بانه هو ولد واحد لونسيان كونداني. يعني هاد السيد تلاقاه حتى بواه كان ديجا تحكم بالاعدام، وحتى هو غادي يتحكم بالاعدام حيتاش كان كيسرق وكان
هرب شحال هادي من الحبس وعاود ردوه وغادي يحكموا عليه بالاعدام وصافي. وكان تبادلوا وياه هذاك لو ريدينغوت، هذاك المعطف اللي كان لابس لو ناراتور، هذاك لو كونداني قال لي زعما بغيت داك المعطف ديالك ويتشونجاو وياه داك المعطف اللي كان لابس. Chapitre 24. Le narrateur est envahi par une furieuse colère à cause de cette histoire de Redingote. Donc, le narrateur طلع لي الدم بزاف à cause ديال هذاك l'échange اللي دار ما بينه وما بين هذاك لو كونداني اللي تلاقاه في هذاك لو كابيني اللي شفنا في لو شابيتر 23. داك ليشونج ديال داك المعطف اللي عطاه اللي تبادلوا وياه. Le narrateur dit ou le condamné dit: je ne lui ai pas laissé prendre ma redingote par charité, non, mais parce qu'il était plus fort que moi. Si j'avais refusé, il m'aurait battu avec ses grosses poignées. Donc, le narrateur قال بأن هذاك l'échange راه ما عطاش ليه بحال واحد الهديه ولا بحال واحد الصداقه ولا بحال واحد لو جيست، نو، ولكن هذاك لو كونداني اللي كان تلاقى به il est plus fort que lui، يعني صحيح عليه الا ما اكسبتاش داك ليشونج خاف لا يضربو. دونك هذه الحاجه اللي خلات لو ناراتور باش يشونجي معاه المعطف ديالو. il était plein de mauvais sentiments. Il aurait voulu pouvoir l'étrangler de ses mains. Le vieux voleur, le narrateur est enragé. Le narrateur حسب واحد le mauvais sentiment كان بغي ما كراش يخنقوا في ديك اللحظه، يعني داك le vieux voleur داك الشفار الكبير. Le narrateur est enragé donc تعصب بزاف. دونك هذا لو شابيتر 24 حاول هو يقول لنا هذيك القصه ديال داك ليشونج ديال لو ريدينغوت. Chapitre 25. Le condamné est transféré dans une autre cellule où il n'y a que les 4 murs avec beaucoup de barreaux à la fenêtre et beaucoup de verrous à la porte. Donc, حولوه لواحد autre cellule اللي فيها le 4 murs 4 ديال الحيوط والقبضان في لا فونيتر فيها داك القبضان كيكونوا ديال الحديد اي لا بورت فيها بزاف ديال لي فيرو هما دوك القفوله. Il a demandé une table, une chaise et ce qu'il faut pour écrire et puis il a demandé un lit. Donc طلب لهم واحد لا طابل و شيز باش يكتب باش يكمل ليكريتور ديال هذاك لو جورنال اللي كان كيكتب من شحال هادي و aussi طلب لهم واحد لو لي. On lui rapporte sur sa demande une chaise, une table, ce qu'il faut pour écrire et un lit. Mais en même temps, un gendarme est venu s'installer devant lui dans sa cellule. Donc, جابوا لي داكشي اللي طلب، يعني جابوا ليه الكرسي والطابلة باش يكتب وجابوا ليه لو لي. Mais en même temps, جابوا ليه واحد لو جندارم اللي بقى معاه في لا سيلول. دونك بقى مقابلو في لا سيلول.